City Company au obusi bw'engano amavuta y'icingeni ku City Company au amajani ku City Company lya Keteba echumbi ya cancelled egati bintu binde binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati ku City Company lya MRM aywali ayichi size au nabego ni chirangi au mkonya bali black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri ubu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyurange namagacho asafaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit the bank ime yomucho bosongo bakeresi migweterase namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ange yakira omuntu nige gucakira segete cinga kicinde nabo ogucakira aiga kibesa ekaro cyakire kubaganwa okogenderera nigo gukubwatia ucakira egyasareka mu gucia sekende cindoto nigo cikoira umulyoye hasumukya okirarituko wetera aseke kuri kiriege korari bagacinga kyabande bakorora emicando nigo bawe kumbulira obunda wetera se cinjira kitanya kororekana wetera abantu abo bakoreta amagendero aso kubeka cingiye karucekerero nanene kwenekya oburindi bu ankyo koreta amunchirure na kuira omwando bwe egika na wetera cindoto aso bwe bwa ankyo tuichanera obwale guse cingaki okwegendererya kera ebiro nigo gokonyora enchira yokoirananka na obunchiri obo ekero bugotara nigo bukubainura bonsi abo bale inchira Mwalimu National prosperity for all forever. Where byana ndo mwanchumu ligiria chinsa ninye chabono magoroba ekeunga chinsa nye asenchura yo wekiranu elionkomanye ayo abereka gokolekana litiko ligima asemeze ito ya mangana ya karibu nabwo sangana intwe asensemo ye mitando ya Facebook nabwo YouTube na Getembe TV ekeroto kubwatana na Wilson Makori kurugale asensemo ye bimanyererio na ncheni gonkuru kwa Ruth Kemunto. Magega yetaro ya linda mwananchi gusi gati ya bana boda boda kurwa Kisii municipality nigo babere bakwemurunganiria aso kungainwa chiribwa isano amono mugavana we county ya Kisii Muskesimba Arati eliomba ikerana aso musangiririkano olinda mwananchi aso bugatagati bumucho busongo asekolende omwelioye baba bakwe gwachimia isano egento kyabage kubagecha na guchaka gotera one term ase CBD ase county gosaso mucho busongo bakomotereria omugavana bwe county ya Kisii Muskesimba Arati gukwanekerekyo nigo babere bakorokia okogechigwo kwabo na kubulia basaeti banyara ko bagutumikwa bobe anene ekero bakweligeria engeri yabo. Bono abe baro chenga rinda mwananchi ngochere tauni bakara tiga basangereria na boda boda bonsi pinga mukire stage abantu be municipality batairira batwane kere kurumambi baka bono sakuna moja alimoka unga 500 ingento keki
500 je waka ne pigi so yo waka na enda gro ko ra mafto ko ka usara ancho ko aso benga te abati otume ka bantu HPP go to are freedom. We are not being owned by anybody nga lazima ngamono nge grupu ya boda boda sene je wamanya tora reta number si tawo wame oturanga go chi etisi by force tikapatike ko sore yo to tumeka bobe etwanga ine tunga anko gutore there will be goodies to irino na mache yo kunyo na wanyana mache ono karbarre select wa watching online karbarre sifuno korre okwan wame ngotaka bangira ini wata na babero bere wame ngotoli eli kuebono what is this keroko usingi 500 ama futoko beka lancho kolia ebi biyo waka na goseni kyokolera whereby abantu batacheta kurumambi bakabona iga I'm very sure barosi yebesa ya maana baraswera nyomba aso bangete abati yodo tumeka bobe Etaro yoburai kusabara bali bakwamiriria serikali inze yeli abuliriya rinda mwananchi nigo yabake guturubaniwa asechiro yake umbumaga yenseme yabamenyi wesokya na guseria bororo abarayabo koirera egeikaro ikigutakorekana ase bunge ya Nyaribari chache maiga yaye niga abamenyi abo barorekana bakomotogia umujumbe bwenseme yu umusikeza erijanda na komenta buna abarai balinda mwananchi nigo baguturubania amagenderero onye nabo yiga nigo agocha limolioka magega ye chiburaburu ko usimagega yege karo gukorekana azi chinsemo chinde chiburaburu chinde chonse chitaba chiko enekiwa urikizu Daniel Ontiri na roboteru asobekirano bariganigwa hasi umusasoko hasi umubare munene w'abamenyi sokya hasi bugatagati b'umucyo bosongo kinsa kenda n'inusu cya mugaso ijuma n'ikirenga giyo kurinda abananchi hayawi abarayabaga bakoragwa n'umusike James Orengo Edwin Sifuna Richard Onyonka igati yabande asige karokyabo niko bagendera ko mochi murai wense asikeria batayuna taraikirania chira balirete chinga kyalenge kuligia ko sobisi asitaro yalengete wikerense menene yabamenyi kurwa serongo rwagusi wamama wetu waliambiwa watatolewa kwenye vios wakuwe na masupermarket walisema yani bottom mlisikia hiyo walisema bottom nani ametoka bottom akaenda hapa nani ametoka bottom akaenda hapa sisi tumepata Faraja yuko hapa tutafute pia Kalonzo tutafute Matiang'i tutoe kikosi moja hatari saa 12 asubuhi kasongo kwa mwenda nyumbani wakati wanakubaliana na sisi timu ni moja tamu ni moja tulikuwa tunapiga kura pamoja Wakisii wamepiga kura kwa Raila Amolo Odinga Wakisii wamepiga kura kwa Jaramogi Oginga Odinga mtapiga kura pamoja na Kisumu pamoja na Homa Bay pamoja na Migori pamoja na Siaya pamoja na Bungoma na Vihiga mpaka Mount Kenya tutafute Matiang'i ama tutafute nonye nabo amangana nikaonchoka asensemo ya Kiumbu imeye bunge ya Nyaribari chache hasi kaunti ya Kisii magaga yensemo yabamenye kuruta barayabaiga amagina chingaki baikirana kwerera umukutano yo utakoreka na bagandiria etaro yabo kucha sensemo ya Keroka imeye kaunti ya Nyamira aso kungusana uko kwaene kigwa hasigeka ensemeyega yabamenye nigo nonye nabo barorekana gotera tutam ensemo uburayi bwabo wabono burase serikali ase chiburaburu echiga abantu babere niko batigirwa chingoma magaga yokugwa kurwa chigari chiga chachalinge gutama ase chimbero chigoro ase ensemo ya Kiumbu niko bagendrete kunyura ubuwenia ase chinyagitari ao Nkurupatirika taseni kia gatembe kurega ase kaunti ya Kisii eriterane ngoro kwa Daniel Ontiri
Rituko lya lero ababwatani kurwa Linda Mwananchi gati yabo Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo amona baribanda bange niko batwara umuyiga bugusangirira ikibesa eri kusire byombe by'abasubati imeye bunge ya Kitutu Church South umurobulyo obagukwaringanirwa nere umuske Anthony Kibagendi oyole omujumbe bwensemeyo asegetikya munak ime ya musocho umuyiga oyoiga nigo obaletamo abarai asekeri baba bakomuche serikali ya Kenya Kwanza sogokonga kubugima hanene aso Mwananchi obotambe dipona asanya norobotyoro asobikirana Nomugoko otarine kerengo kurwa ase team Linda Mwananchi imeye county ya Kisii umujego bako kolekana ase bunge ya Kitutu Church South ise yo mujumbe Anthony Kibagendi ase baumerana anene umujego monene wogusangereria enibo yokobasira abasubati lyokogendereria anene asobonchereria bono gwikinia kemagenderero momanyete bunankinete momanye tobo kongunkinerete na kie kikiagerete nkabarangeri gochaga ntware konyara kurangerie byombe byonsi ngateba tochore byombe 80 women groups tobirentamo korukere ward elinde abangina baito banyare konyora gento geke barachi kogendererie biasara byabo mbuya nakorete James Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, Ososi, Nagati ya baraibande abubaikirana. Hukwana ekerekyo mujumbe Anthony Kibagendi. Nigabuli ya baraiba abasubati kuruanerera abasubati chingaki basoerechi abisi. Abangina baito, Madam President, Faith, na Bridget Ombati, Rosa, kina Pauline, ninawambia hivi. When you get the opportunity to serve, try and ensure our women are financially mainstreamed. Sababu kina mama ndio wanaumia sana katika jamii ambao hawapati hata hela ya kuweza kufanya biashara. Tariboigo. Musangerekano yo igabo igo rorekana gotwara siasa ase anene bali bakwamereria serikali omoseneto Kisii Richard Onyonka niga motogia omujumbe Anthony Kibagendi asogokora siasa yaye atabwati chiburaburu ase myaka 20 ngane ye igabo igo nigo yamwiriro omujumbe Anthony Kibagendi kobolia barai bali barase serikali gokora siasa yabo no murembe batarikoleta chiburaburwa. You oppose me for 20 years. We never fought. We never insulted each other. You've gracefully matured onto the job. Keep it up. I am supporting you. You are my son, you are my brother, and my friend. Viongozi wetu ambao wako pande ya UDA, sisi tunawaambia tafuteni kura kwa amani hapa Kisii. Sisi pia tunatafuta kura kwa amani. Tunataka tuunganishe Wakisii wote. Abantu baminto tochamo. Abantu baminto tuanchane. Tobegente kemo. Omwelioye asinkwana yomo Senator Richard Onyonka nigarolekana komochia oboraibu mugavana we county ya Kisii omoske Paul Simbarati asekiriate banga anene nigataraikirania emirimo yaye bunegwenerete Simbo mwana bwarati watombira abantu gane myoro nechinsara bambwatiero liane esenye nchona tebete kwa beiro moibia goko ibakirege ntokorwe county. My position remains I know moibi nande tindi koirana magega no bogaba nankoligia nande aniche intego korusya Baba Teresia Baba Boli Jage no teme bwasogoso tema orole bosenande mbobe. Kurega segeti kia Monarch kegotoka ewodi ya Bogusere bunge ya Kitutu Church South ime county ya Kisii ila nikongoro kwa Dipon Asanya.
Abananchi korwe kaunti ya Nyamira nigo baburi gugweyatana na hamwe n'abarai abo babiri bakubatumika abantu ase chinchara chimbe anene guturubania omorembe ase mesangerekano oyage siasa ingana babiri bagusabwa ekero kyobochori bonene bw'umwaka ogocha nerebiya kurigereria embwa y'omuntu elio batarachi kumochora gosoa ase kirogo aya namanganaye omojumbe bwe bungeyo omosike Stephen Mogaka asabirega kuboria abananchi banyarekoba bakurigereria abarai bali barachi kubachora ase birogo ase obochori bole bosio Fatgad Gesemba nero twareganeria orobotyorwa Esegeto yabwatukirwe gochiasa abananchi anene chingake chiga obochori obonene bwatigaire umwaka oyo mabuka eryo buchie gokoreka buna beatanane na barai baria bakubatumeka bobege siasa aya nkorengana no mubunge o West Mugirango omoske Stephen Mogaka oyo omochiria barai baria babwate enaro ejeika. Viongozi wengine wanataka kuleta kwa mikutano kutumia vijana ati kuleta farakano katika mikutano. Hiyo si kura. Hiyo ni ujinga, na mimi nataka kuomba Wakenya wanaopenda nchi yetu tuende tupanish viongozi aina hiyo kule kwa ballot. Haijalishi ni kelele ngapi utawekea wananchi, kura inaamuliwa na hawa wananchi wazalendo, and God has given us very great-minded citizens who know who is performing and who is not performing. And I want to assure you that when that time comes, I trust Kenyans to do exactly that. Engana eyeiga yokubatumeka basaibobe poigo yagikerigwe no yokuriye kirugo kyabangina imeye kaunti ya Nyamira Edna Makori oyo obasegetira basae kogendera kubwata chikura eryo kubachora abarai abaya nkuriye kirugo kyabangina kya Nyamira County. As we all know now, ne kirugo kekere vacant. That's why twatebete bana intwe chigency as one Thomas Nyamira yetubuna togota yanchino mwanereso mbere Nyamira tobe Nyamira se map buna county chinde ekere mogota na chigency buna totenene etogota abantu ligotenena no monwa ose ntoligotenena na koyo guchibesa tobwate chikura tosobisi alitokore gasi. Wito wangu kwa vijana wenzangu ambao wako hapa nje, msitumike vibaya na wanasiasa. Tunasema mkienda mahali popote tukue watu wa amani, tutafute kura zetu kwa amani na tuhimize wenzetu washike kura. Ayonsi ni garu gukwanwa kurwaso muyiga oyomo bwibirero ase kinyoro kyanyaigwa imeye ward ya township umuyiga boigo oikiranwa n'umunyakerugo bw'ikyama kya Jubilee oyo boigo ukabeiro mubunge o West Mugirango omoske Vincent Kemosi oyo oirachinga kichae na gukwanira siasa anene cha West Mugirango pakurubono iga paka next year koko bwati story pi emeroberie yegasi toko bwati si pipa ka next year 2027 amagi sigako beku gako bucha onye goko nyora mange incho motanga digote ngo motumbo nyora amagi sia mange tumubwati sia gende miaka ende tano aya ne gako bucha na ande to chikongambie bina na incho tebenga Kemosi na ko ne meroberio yao mbarenga mwate vile si mogaka abwati si Fredo Kengo Matiang'i ekiamege kiaonde tiango teire rasaba taba oite wote kiameke na boda amwengo tigere ko ticket obodi abongo tigati ngo motigera omo sikoya araja toko matutam Hingo reporter Getembe koroiganya igwa eye gotoka imeye ward ya township West Mugirango county ya Nyamira Nche Fatgad Gesemba Wanchumu waligereria tunyoro mutumo komoke ase kionga chinsenya ngwirana tuli ase gekagitari getambe ilio ngendere gukumenya. Kesho ya kila mtu huanzia mahali fulani. Wakati mwingine inaanzia hapa. Pesa zinapoanza kusonga, ufanisi hufuata. Kuanzia biashara moja hadi nyingine, ndoto zikichukua mkondo wake katika juhudi za kila siku.
Kupitia kizazi kinachoona fursa pale wengine wanapoona hatari, wanatengeza utajiri kwa njia ambazo hazijawahi kuonekana. Kupitia watu wanaoleta maendeleo, wakiweka misingi ya leo huku wakihakikisha usalama wa kesho. Kugeuza malengo kwa urithi wa kudumu na maono kwa ufanisi wa kesho. Haijalishi umbali wala muda, ufanisi daima hupata njia ya kurudi nyumbani. Ufanisi unapotembea huwainua wote waliopo njiani. Mwalimu National, prosperity for all, forever. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka meyo mu cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayichi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwato bokori obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwato bokori wa forklift asibego bokori wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyerange namagacho asafaricom wigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomu chobosongo bakere simgwetra seti namba chabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu nande asensemo ya kabere ya kionga chinsainya elio nyandere kumanya egati ya bananchi anno bali abonchuria kurwa asechiro ya muturumensi nigo babere bagwesokia na kubolia baraikurwa sensemeyo kubaigorera echireyo eli banyala kugendera gukora obonchuri bwabo asekeri bagotebabuna niga bange babo babere bagochandika wetra nigo bakonyora umugati obokera lituko wetra asobonchuri gukona lituko rero nigo babere bakubolia kuigorerwa echire irimo lyuka eli bagendera gukora obonchuri bwabo umuriketo Polycarp Kara na robotero asobwime negati y'abananchi ababaikirana asechire gaya muturumensi yigotoka sinsemechiga che wadi gaya gachuba yo yaberegeka etanya konyara ko bage kuigurwa asabaikirana nako yechena rero twachaga igokora obusabi bwechire egerero rekane ibwate ruko chakira bono egenderere egere tokonye kulengana mo negati yabaigana nene barabonchire bechire yiga igo bagendere ko bakoboli omwemsie borgongoro iga omuske Henry Obwaya kwani kibunango igorali chire na ko yali tuko elio abananchi banyarko bakugitumika unenchire yemo yo kwegendereria echire yekene pintu arosere tibuno mwemsie ore koro kunjore obugambi bwa bokaera omwemsie okoro ku omugako ori guru matari akaira Obwaya lakini ntu ana komorora bono nande tugatebu to ebuli tugokorera biashara itukeri ntorari yebo bone kero nchora ruororo bo MC bugaswa bwo Obwaya twaganiri tuigorerwe echire na endero sibebe ku bosabi togiterwe echire yaito mirango yaringe meyatagwiru yaeri toginye giterwe tobekerwe fence igane bita bibekwe tosoima bangina to ebuli tugotochake okore bi asinsemo yende na nyena boni go bagende ko bakomomocho mwemsie yiga asugota baikange na bigo asugota bakorera magendero bwikirano egati yabo chibara amo nechinsemo chinde Obwaya chipara nchira tararima rone pare kuri muturumesi ekwenda nyagancha agende reru agende paka mate bunyunyu epare yo na bibwato bokongo ndi anya para 4 na bibwato bokongo
toko ndinire gweta kia mugitiga gweta igana ebwa toboko bono chipara para chite isarigete bono ujoro bono iga in fact igara ire tu igara ire na baru chengi sembujere iganga bono era uchunga igere byo mukendo ikaburuma lakini ndeka no mukendo yo ikaburume kare gocha kuonchoka na ndeba gatebanga maneke toligwa o maneko yoko bali gumulo chingitogokora bas nomoro uri nyarakobago gusirwa amo nuyo wateganga yo kuburekero kyo MC kurase wadiga ya gachuba Sereta Evans Mirieli oyu abanga batogira sigetambukire kiga igendere ko bagakora na kumubude gotambeya okobogo kuiga na nene gochase chire yiga elio abanenchi bagendere ko bakonyora omweso twarorire buyija mono asega asyachire gokorekanaga omugambi Mirieli aya kwanirwo nsiga na baminto na arato chandete eke gwakorire gwatwabucire echiro buya bono togo sabaiga Mirieli otogo sabaiga naende kera gwakoraiga kwarenga gotokonya chitaya ibere iga isato otwarenge korora magendera arenge gocha simuturumesi twanyoro murayo tokonyire atorikire gwochimani abeke chigiriri gweta raundi Mirieli no mu MCA oboreti taraira naende nari gitiko bori ntomorengerereti ase saurande bano tomorusi aria tomobeke egere bano muna chakira utwaro kiga igo bano toroche nari tayarura tokonye eginko report rigeta seni kya wanchete kya getembe kuroiga sinseme chiga cha muturumensi eyogo tokase wade ya gachuba ebunga ni abugetuti wa Masabe county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara enaro ya barai bage siasa gutumeka basai bobe elikorenta chibura buru chisegi amone geitano asemeyiga ya gesiasa amona matanga niyo yaberege kora gwekiara amona barai bande gukona kurwa sensemo yemesa imeyabo ikanga ebunge ne ya South Mugirango oyo kabeire umurikyo manene bwa bali mugucha South Joseph Makabe egati ya bande niko batabire buna abasai niko batakire gosirwa na gukinirwa boronge tali ogutumekwa amona bana siasa elikoreta chibura buru Muriketo Gilbert Kobe utwaleganirie orobochurwa ime ase ensemo ya boikanga emesa South Mugirango samoyiga bwo matangore nga senseme yo bantu besokia asa matanga yo kumulera umungino yo mobwe ensemo eyo gabanya ko bakogikeria ebikoro byabo ngoyiga asaba sabanya ko bagotoka bakunyira ko bakurikirwa n'abana siasa okora egasi yo kubare nabo yo goitabaria bakubapinga gisiasa entokiro gyatire asaba na siasa ama tukale omuntu omanya kusangiria abana bane omanya kusangiria abana bawo ngana ubako mubwati ngabano twikarasta ngabana siasa bagote kurwalia omuntu gabwata abantu omesa mugukuru magega abantu bayito tigamba tebi motagera webuya ebito birimo kwa mechirasa chiino mama yatabara kini kirine kirasa chiino baire baba chipasari chipasa chiino baire baba nemere chipara akore bintu byose zikinseme cyo abarayi beso kyabande niko banyako bagosaba abayuri banyako bagokwana n'abana babo mbaba batabwati kende bagokora batume kwa n'abana siasa batabwati maroloma yago cyasi bari asugucikurwani abande bagoitaha inde bakonyora umutondo gukwane getokende getari okobani kwaye baso akwanza kurwana egetwanzire kurwana gunizi yabe y'umucando niko ya 2027 nabo cyotaka wosoro bo mucando ego ngunizi mubayiga number 1 nataka kuanza kuempower my fellow youths chakenga nyakora already na yeta akire itirani jetini ko banyona 2027 mongo tikure chigama ho kigwetaka aba program yenye na run egokonya basaya ba South Mugirango chakenga bakorera mosa obate idea yogo chakobo tugi idea yogo ogo soma digital skills idea yogo bomoremi nchega asiane rais I will connect you to professionals as a field yeyo gakiekyo nigo bate abuna oburayi bwe county ya Kisi wanyakobo gotwaro botutukanu ase batebire nga oyo obwato bumanyi obonene nabo igorengo ekero nsemi kunyara kwa bwe kwa 2013 insi y'oburayi bwo mugaba no mukoro James Maribungwaye rutakire kuirekerwo gekyo asugo chikokonye county ya Kisi county ya Kisi igaya chagete buya lakini yaiki asege to bokoro bubanzire boswa abonda letoko tamanga buitatori yeriyogo eliogo lila gwendi Kisi county nage eliogo eli no koleto musacho oliti kumanya manganaye lakini letoko baoneli ana mu very proud kukwana manganaye
ata itokuba olio musacho o understand Kisi County oyuro ni targete urwele ko mpaka iga musacho oyo igakorku Gideon Nyandiricha Oyagi Gideon Nyandiricha Oyagi igatire mune mudio akaikapukera ntibona ari county commissioner amanyeta mangana y'abakuru ubugo gundu usimuzi wa bamuntu yabonye gutwaraga batebire boigonga ukonya kogwasererigwa nabo ubutumiki obwo bw'abasaye buri kujuna ko bokoremererwa ime county ya Kisii na igo burayi bubwate amaroro nabo igo ugochigo konya county ya Kisii konyora naso kwenyorere bitoki bisaine ngukina gwochumi ya Kisii burayi yobo yembuganirie enga kikera iki momo ena fasi bokoru mboko ngayano monta bogore jaka abegeta kanyimbo muguko ngachigo sunyoto montondo no monta go sunyoto no mwana mwabo obutinga busa ata ketoko tabango umuntu ra 6 second tekyo igakorku Gideon Nyandiricha Oyagi agato taka Kisii County omusacho yo nairo begete structures kirikyo agataba igato takiti office gete igato takiti bintu gete umuntu munai osombete buya obwate vision ano obwate yanda ya Kisii County kuri watera gatembe kurwase ensemo ya emesa boikanganere ward constituency ya South Mugirango county ya Kisii Maritana Njo Gilbert Kobi. Mwanchumo rigereria na naikorwa se kiunga chinsenye ase nchara yobwekera nuto gwakirembia mono ase ngenchu wancha kurigereria Getembe TV togukuganiria mutwaro butukoborobuya na boigo esabato eyerengia na gendera kwegokeria emeroberio ya Getembe tobwateranire ne timu ngima kwenekia kwa yanyorire na inchana ko yaretera igonkuru kwa Ruth Kemunto Pagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, ninjo manana mazu, ninjo pagina ninjo. Ine mugusia tebana ki to tora monto ntori muntu tari ntori no bolibole ntori ngaki ukona gotora umuntu ukona gochenchera umuntu wate uligari iga ono komotora muntu ne robori ya to tora monto ntori muntu tari ntori no bolibole ntori arekana gotora obori lakini abantu batige tihono gochenchera abantu na tengo uligari akabangaki arenga kiura ya kuna kuyabante bitingiro ga ngori gari ayenga kiore na kuruseno to tora monto ntori mutige bunare go to tora monto ntori muntu tari ntori ayekana go toro bari bwao Pagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, ninjo manana mazu, ninjo pagina ninjo. Kesho ya kila mtu huanzia mahali fulani. Wakati mwingine inaanzia hapa. Pesa zinapoanza kusonga, ufanisi hufuata. Kuanzia biashara moja hadi nyingine, ndoto zikichukua mkondo wake katika juhudi za kila siku. Kupitia kizazi kinachoona fursa pale wengine wanapoona hatari, wanatengeza utajiri kwa njia ambazo hazijawahi kuonekana. Kupitia watu wanaoleta maendeleo, wakiweka misingi ya leo huku wakihakikisha usalama wa kesho. Kugeuza malengo kwa urithi wa kudumu na maono kwa ufanisi wa kesho. Haijalishi umbali wala muda, ufanisi daima hupata njia ya kurudi nyumbani. Ufanisi unapotembea huwainua wote waliopo njiani. Mwalimu National, prosperity for all, forever. Eduka ya Uhuru Superstores ye gutoke meyo mu cyobusongo nkonya bare ebintu bunabono mbabwate esukari ku Rwasichi Company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni ku Rwasichi Company ao amajyani ku Rwasichi Company ya Keteba echumbi ya Kensalt
egati bintu binde binge wigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size au nabego ni chirangi au mkonya bali black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga asiri guriria mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyuerange na magacho Safaricom moigo no tukutuka sakro ku JM Towers ange na Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgwetera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.